Guys, welcome back to my YouTube channel. Apni khan bi sob manu bhal ase koina hope kuri ase, moi bi bhal ase. Aji tu koile apni khan la opor te ekta video loi kena ahi ase. Etu tu ki ase koile tu, village life tu bosti ke thaka manu khan etu youth khan tu kineka enjoy ba thaki ase, aru kineka kam kuri ase, etu khan la tu apni khan la opor te pura details tu aji video te apni khan dikhi jabo. Etu tu ki kuribole ase koile tu, nasha etu general youth laga etu bamboo bagan etu sapha kuribole karne panchjon youth jai kena ase. Etu tu moikhan tu kinika kuri ase aru moikhan kinika khai ase aru youth khan thaka jaga tu kinika enjoy ase, etu khan pura dikhai dibo koi kena apni khan la opor te etu kotha koi di ase, skip nakuri na sai thakibo de koi kena apni khan te etu request kuri ase. Yate aji jai kena ase panchjon youth. Youth la etu bagan te jai na ase. Etu bamboo laga bagan ase, nasha youth laga, general laga. To etu sapha kuribole karne panchjon youth jai kena ase aji. Pura mota manu khan ase. Hi. Oh? Enika kat. Panchjon youth ke tu poila tu pangsa mati kena paise. Etu karne aji pangsa mati kena kam kura dikhi ase. Ephale tu sapha kuri dia laga ase. Yate age para loi kena aru yate khatam kuribole ase. What? Why you laughing? Hoi, hoi, hoi. Wow. Wow, etu dikhi ase flower ase de etu. Flower ke mati mon la gusti kotha means apua. Hi. Etu tu pura moi la subscriber khan ase, family members khan. Etu chai ani ase de. Youth executive khan ase etu. Koi biscuit tu. Biscuit. Chai mitha lo de, mitha khabo. Ei Pulai. Oh, tai Pulai. Woo, view tu sabi apni khan bi. Etu mountain ke mati tu Taki koina. Aru moi moikhan la bosti view dikhai dibo yate para. Camera eman hit nahobo, sapha bi nahobo. Hoilebi etu nasha bosti ase. Apni khan bi view bhal lagise koile toh comment te koi dibi. Cha khabole rukhi ase de etu. Cha khai ase. Etu, oi, sai na, moi photo click kuri dibo. Hey. Khai ase na? Hi. Cha khai ase, moikhan youth khan pra. Aji moikhan khabole la bana khan apni khan opor te pura dikhai dibo. Yate banai ase. Hoi. Are. Hi. Etia cha khai ase to. Hey, hey, hey. Manu ke to hat te dina tani thali ba khai ase. Hey. Sai na. Manu ase, manu ke hat ke dia la ye. Biscuit puri na dia manu. Oi. Oh, yate flower bhal bhal de de. Uff, view to. Bhat khabole ready hoi ase etia. Kam khan khatam hoi na. Hey. Enika banai sapa kurina complete kuri dise. Ena hoina etu bamboo na katibole karne enika fencing banai kena etia sabi. Ena complete hoi ase dei. Sabi. Enika complete hoise. Aji la yate youth khan la hajira tu yate pura phelai dise aji din tu. Koa nishina aji la moi la vlog tu yate shortly yate khatam hoise. Hope kuri ase ki apni khan skip na kurina sai thakibo. Moikhan kinika enjoy kurise, moikhan kina kam kurise, etu la video tu apni khan pura dikhi thakibo koina hope kuri ase. To if you are new to my channel, please don't forget to subscribe and likes and share. To thank you for watching. See you next video.